Nyob zoo rau cov phooj ywg na, nej cov tos tos cov riam ko txaij na yom, ces nws tsis muaj, nws kim kim kawg li ces ua tau peb rab no na, cov riam ko txaij, cov no mas tsis txaus tib neeg yuav li na. Ua tau ob rab loj ho ib rab yau zog, ob rab loj. Zoo nkauj li nej pom no lawm. Tau ntev ntev no wb tsis khoom los phoj riam li lawm vim yog hais tias tib neeg pre-order coob dhau ces wb tsis khoom los tso li no, rau qhov ua tau ces lawv khaws, ua tau ces lawv khaws ces thiaj tau ib tog. Xyoo no ces tsis khoom los tso dab tsi li vim yog hais tias wb busy rau lawv cov riam na yom, ces lawv pre-order ntau dhau ces thiaj tsis tau phoj, thiaj tsis tau muab tso rau hauv Facebook li na. Yuav txog Christmas lawm ces leej twg xav pre-order riam los kav tsij maj maj na. Rau qhov tam sim no wb cov riam lawv pre-order ntau ntau ces cov riam ko txaij no no ces tus ko no mas nws tseem tseev tus ko txaij li os. Nws kim kim kawg tus ko no. Ces tsis muaj li na, cov ko no tau peb rab no xwb na.